Noswaith dda, mae angen i'r cyrff llywodraethu chwaraeon yng Nghymru gymryd y Gymraeg o ddifri. Dyna'r neges gan ymgyrchwyr iaith sydd wedi ymateb i ymchwil gan BBC Cymru sy'n dangos fod 37 o'r 42 sefydliad sy'n derbyn arian cyhoeddus yn cynnal gwefannau uniaith Saesneg. A dim ond 3 o'r 11 corff sy'n derbyn dros 400,000 o bunna sydd â pholisi iaith Gymraeg. Yn ôl Chwaraeon Cymru sy'n gyfrifol am rannu'r arian cyhoeddus, mae'n rhaid blaenoriaethu. Adroddiad Steffan Powell. O'r gemau Olympaidd i ymarfer rygbi yn y parc, mae chwaraeon yn chwarae rhan bwysig ym mywydau pawb bron, a mae cael gwneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg yn bwysig i sawl un. Dwi'n dod o ardal Cymraeg da, chwarae rygbi yn y gogledd a drwy Gymraeg a pob yn siarad, a wedyn mae dod i fe yma a cael gwneud o hefyd, mae'n brofiad gwych. Ni'n gallu dod lawr mynd nawr, a fi'n teimlo'n gartrefol bod fi ddim getre. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i cael ymlaen efo'r iaith, cadw'r iaith yn fyw. Ond a yw'r cyrff sy'n rheoli'r campau yng Nghymru yn di-ystyru'r Gymraeg? Dim ond gwefan uniaith Saesneg sydd gan bron i 90% o'r cyrff wnaeth derbyn arian cyhoeddus yn y flwyddyn ariannol ddiwetha. Mae angen iddyn nhw i bwysleisio mwy ac i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg ar ei gwefannau. Fi'n siŵr byddai'n tynnu fwy o bobl i'w chwaraeon nhw er enghraifft. Fi'n credu os bydden nhw'n cychwyn, bydde fe fel casag eira wedyn ni, fydde pawb yn gwneud. Pan neu os daw'r safonau iaith newydd i rym, fe fydd pob sefydliad sy'n derbyn dros 400,000 o arian cyhoeddus y flwyddyn yn cael ei gorfodi i weithredu'n ddwyieithog. Yn y byd chwaraeon yng Nghymru, mae 11 o gyrff yn cyrraedd y trothwy yna, ond dim ond un sydd â pholisi iaith a gwefan ddwyieithog. Mae gan 3 o'r cyrff bolisi iaith yn ei le, ond gwefan uniaith Saesneg, does dim darpariaeth Cymraeg swyddogol gan y gweddill. Mewn datganiad fe ddiwedodd y grŵp dyfodol i'r iaith fod angen i'r Llywodraeth sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei defnyddio'n hileth gan gyrff sy'n derbyn arian cyhoeddus. Yn ôl Cymdeithas yr Iaith, mae'r ymddygiad yn mynd yn gwbl groes i strategaeth iaith y Llywodraeth, gan ofyn i'r Llywodraeth i adolygu ei chytundebau yn y meysydd hyn ar frys. Yng Ngerddi Sophia mae pencadlys chwaraeon Cymru, ac yn y swyddfa tu ôl i mi, y mae'r penderfyniadau ynglŷn â chyllido'r cyrff llywodraethu yn cael ei gwneud. Ond mae yna ddadlau bod angen i chwaraeon Cymru sicrhau bod y Gymraeg yn cael mwy o barch. I mi, dwi ddim amdan y polisïau nac amdan y gwefannau. I mi, beth sy'n bwysig ydy beth sy'n digwydd allan yn cymunedoedd ni ar ddiwedd y dydd. Ac ar y funud, os ydy'r dewis i ddefnyddio'r arian i ddatblygu cyfleoedd trwy gyfrwng y Gymraeg ar y lefel lleol neu cynnwys gwefan, well gynnau iddyn nhw'n wneud y cyntaf nid yr ail. Fe ddywedodd Cymdeithas Chwaraeon Cymru, y corff sy'n cynrychioli'r cyrff llywodraethu, bod nifer ohonyn nhw'n gweithio'n galed i sicrhau y bydd mwy o wasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg ar gael yn y dyfodol. Mae BBC Cymru wedi cael gafel ar lythyr gafodd ei ysgrifennu y llynedd gan Gymdeithas Chwaraeon Cymru fel rhan o ymgynghoriad y Comisiynydd Iaith i'r Safonau Iaith. Mae'r llythyr yn dweud: The requirement to make provisions in every case to provide services through the medium of Welsh to anyone expressing a desire for such does not seem reasonable and fails to acknowledge the financial and practical consequences. Yn ôl Cymdeithas yr Iaith, mae'r llythyr yn sarhaus. Ond mewn ymateb i hynny fe ddywedodd Cymdeithas Chwaraeon Cymru fod y llythyr yn adlewyrchu pryderon nifer o'i haelodau sy'n dibynnu ar wirfoddolwyr. Dywedodd Llywodraeth Cymru nad yw un ofynnol ar gyrff gwirfoddol i ddilyn Deddf Iaith 1993, ond eu bod nhw'n annog pob sefydliad i sicrhau bod darpariaeth iaith Gymraeg ar gael. Mae'r urdd wedi derbyn tua 250,000 o bunnau eleni gan Chwaraeon Cymru. Yn ôl y prif weithredwr, tydyn nhw ond yn cynnig hyfforddiant mewn 8 o'r 17 o adrannau sydd gan yr elusen yng Nghymru. Mae gwaith yr urdd wedi profi'n ddi-gamsyniol bod yna alw am weithgaredde Cymraeg, bod yna wirfoddolwyr sy'n awyddus i gynnig pethau drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae ar lles yr holl gyrff chwaraeon yma iddyn nhw ymwneud â'r Gymraeg, ac yn sicr mae dechrau gyda'i gwefan nhw, rhoi delwedd ddwyieithog o hunan yn siŵr o fod yn le da i gychwyn. Mae tegwch, parch ac angerdd yn elfen allweddol ym mhob camp, a mae rheini sy'n awyddus i fwynhau'r campau trwy gyfrwng y Gymraeg yn gobeithio bydd hynny'n cael ei adlewyrchu yn agwedd y cyrff sy'n rheoli'r campau yn y dyfodol. Wel, mae Prif Weithredwr Gymnasteg Cymru, Rhian Gibson, yma yn y studio. Mae gennych chi bolisi iaith, fe welson ni hyn yn y graffeg, ond dim gwefan yn Gymraeg. Pam?
Dyn ni'n derbyn arian cyhoeddus i wneud dau beth mewn gwirionedd, sef cynyddu nifer ein hylodau a chynyddu nifer y medalau mewn gymnasteg. Mae hynny'n golygu mai dyna ydy'n gwaith ni, dyna lle mae'n adnoddau ni a'n blaenoriaeth ni yn mynd. Wrth sôn am gynyddu ein hylodau, yn amlwg mae yna lot o'r gwaith yna yn cael ei wneud mewn cymunedau Cymraeg, gyda chlybiau Cymraeg, ac yn golygu ein bod ni'n hybu'r Gymraeg ac yn galluogi plant a phobl ifanc i fwynhau gymnasteg a mynd ymlaen i chwaraeon eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac o ran medala a geilodaeth, da chi'n llwyddo, os am dwywaith am hynny. Ond, da chi hefyd yn derbyn dros 800,000 o bunna o arian cyhoeddus, siawns bod chi'n gallu fforddio talu am cwbl o eiriau yn Gymraeg ar y wefan. Dyma'r wefan, wan gan i weld olwg ar y wefan. Dim gair, Gymnasteg Cymru yna, ond dim byd arall yn Gymraeg. Siawns gallwch chi fforddio chydig o dudalennau yn Gymraeg, neu ambell i benod? Dwi'n cytuno'n llwyr a be oedd Hugh Jones yn ei ddeud. Hynny ydy, lle da ni'n gallu wneud gwahaniaeth, a dyna be oedd y sensws yn ei ddangos, bod yna angen mwy o gyfleoedd i blant a phobl ifanc siarad yn Gymraeg, mwynhau cymdeithasu yn y Gymraeg, a mae rhywbeth fel gymnasteg a champau yn ffordd i wneud hynny. Da ni'n gweithio'n agos iawn, Efan fanna o'r Urdd yn sôn am y gwaith mae'r Urdd yn wneud. Mae gen ni sawl partneriaeth gyda'r Urdd sydd wedi golygu eleni'n barod bod ni wedi agor 10 o glybiau cyfrwng Cymraeg gymnasteg. Os neb yn gwadu hynny, ond dyma'ch ffena siop chi yn de. Dyma'r cyswllt cyntaf i gymaint o bobl ifanc y dyddiau yma, y wefan. A'r neges o'r wefan, da chi'n uniaeth Saesneg? Dwi'n anghytuno, achos falle bod yr wefan yn deud hynny, ond o ran Gymnasteg Cymru, o ran ein digwyddiadau ni, o ran ein cystadlaethau ni, mae'n elfennau Cymraeg bob amser, mae nifer o'n clybiau ni'n cynnig gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg, a dwi'n credu mai fanna sydd angen gweithio. Hynny ydy sicrhau bod cyfleoedd i bobl i wneud gymnasteg trwy gyfrwng y Gymraeg. Y peth gweitha allai ddigwydd ydy bod yn gwefan ni'n Gymraeg, ond oherwydd hynny bod ni ddim yn gallu cynnig darpariaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dydy'r ddau ddim yn bosib, ond a fyddwch chi felly yn ailystyried y wefan o hyn ymlaen? Hynny ydy, dwi'n mynd deud na ddylid, ond o ran blaenoriaethu gyda'r adnoddau prin sydd ganddo ni ar y funud, ein blaenoriaeth ni yn Gymnasteg Cymru ydy sicrhau bod bobl yn gallu mwynhau gymnasteg trwy gyfrwng y Gymraeg. Rhian Gibson, Prif Weithredwr Gymnasteg Cymru. Diolch o galon am ddod mewn. Diolch.